Aijja 9 tarík Disembor, 2016, cúkkurbaror hóbor. Mui Ruwa Azmi, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Press Network Newsottu hóboror tafsil. UN or furan Secretary Mister Kofi Annan Indonesia giyé dé éçe Indonesiar President loiyaré Rohingyar babote mocuwara. Aikkabote asé dé Rohingya zailla ókkolor asongoré ziyót asé híyanottu báñgi felaibólla order gorí diyé military. Mongdur uttoror kessú manúic ókkol Bangladecót diyé dé éçe giyé 6 tarikor din wapes gorí diyé dé hítara lapata. Arkan Press Network Newsottu hóboror kúlasa. UN or furan Secretary Mister Kofi Annan giyé dé háilla Indonesiar mazé dusára hame giyé dé éçe Indonesiar President loiyaré uggúa mulakat goijjé dé éçe Rohingyar babote hotá uiththé zeçé Arkanor mazé giyé dé woktor mazé Rohingyar hálot ar military ókkole ehón ze zulum musolman ókkolore gorér, Mongdur mazé gorér, yíanor babote fusár loiyé dé woktor mazé beca beci hotábattára hoiyé dé éçe Indonesiar Presidente beci afsus narazigi zahér goijjé ziyánolla Borma gormene hás gorí musolman ókkolore ettorfiya zulum gorédde híyanor uore. Yá baade héçe modot goríbolla ar hítarar honó hálot ókkol taakid goríbolla, komicon ókkol zai faribólla, héndilla rasta óibolla bóliyaré beca beci hotábattára hoiyé zeçé Mister Kofi Annane abéccor mazé Borma gormenore héndilla modotor rasta kúla dibolla bóliyaré hoiyé dé woktor mazé Indonesia cámil asé ziyánolla hámica toiyar asé. Indonesia ze honó thaimor mazé zodi rasta fadde óile modot loiyaré Arkanor mazé zaibolla bóliyaré toiyar asé dé híyano zanaiyé. Yá baade Borma gormene héndilla ettorfiya nogoríyaré dunú koumoré asé dé híinoré modot goittó saádde óile rasta kúla asé bóliyaré Mister Kofi Annanore hoiyé bóliyaré giyé dé háilla Indonesiar Presidentor muúntu zahér goijjé. Yá baade Indonesiar Foreign Minister Bormar mazé giyé zeçé Rohingyar babote Aung San Suu Kyi loi hotábattára hoiyé dé héçe yó beca beci Rohingyar babote afsus goríyaré hotábattára hoiyé ziyánolla sówal juwafor mazé endilla hodún ciz zahér óiye ziyán Borma gormene Rohingya ókkolore ettorfiya zulum gorédde, engorí zulum gorédde inor uore hotábattára hoiyé dé woktor mazé bout dhilla plan loi no, iín noiya mamala hén hoiyaré suk bandibólla bóliyaré saiyé. Zodi héndilla suk bandibólla saiyé dé woktor mazé húciyar noóito bóliyaré bout ciz háñzai felaitó ziyánolla hámica háñzat asé. Héndilla zodi óiye dé óile taakid goríbolla uggúa komicon, yá baade modotor rasta, hár ciz kúla hala gorí faribólla bóliyaré mouka tuáñráttu tuair. Ziyánolla Indonesia toiyar asé, yá baade Malaysia toiyar asé, hámica goríbolla bóli ziyán siríf tuáñrár ejazotor zorurot hén hoiyaré hoiyé dé híyan zana giyé. Giyé dé 6 tarikor din Mongdur uttore tin farar hodún Rohingya ókkol, Gouzibil, Zammoinna, Rabailla, tini farar manúic hát femili foijjonto accíl, ziín Zimmanghalittu Bangladecor uzu aiyé dé woktor mazé ítara Zimmanghaliর uzu uzu zibá BTR or cantonment asé íbar mazé ítararé bon goijjíl, bon gorí baade hodún manúic wapes diyé zeçé 17 zon accíl. Wapes ítara noloiyaré duñrai didde woktor mazé Bormar military staff búre ítararé loraiyaré guli maijjíl dé híyan dahá giyíl, ehón foijjonto manúic ín lapota. Hítara ki Bormar hékule naki Bangladecor hékule naki doriyar mazé mori giyé goi yíano hoi nofaré. Ar baki manúic ziín BTR or cantonmentor mazé asé híin ehón foijjonto BTR or héçe bon asé. Ziyánolla kessú Rohingya ókkole kucíc gorér hítararé alga gorí loibólla, order nái bóli hoiyaré ehón foijjonto BTR or cantonmentor mazé asé dé yían zana giyé. Baki ziín wapes diyé hítarar hálot lapota, ar tará Bormar hékule né naki mori giyé goi yíano hoi nofaré dé yíanolla bóliyaré femili ókkol bicí perecanot asé dé yían zana giyé. Giyé dé háilla Aikkafor elaka Palimorong hoóde yíanor ziyán zailla fara asé yíanor mazé hodún Rohingya ókkol 2012 lotiyaré Borma gormene kemor mazé gólai diyé zeçé niyola gola gottí beca beci tokolifor mazé ziyánolla hítara mas saáde zaga híyan loi ar kem loiyaré bicí dure zeçé aite zaite military guli mare, Moge faile mari féle, yíanolla bóli doriyar soror mazé assong bañdíyaré táke ze tará. Aijja bout din foijjonto yíanor mazé tákiyaré ítara mas ókkol saá zeçé solti filti ekká aásan yíanolla bóli. Mogor giyé dé háilla military dhoóñr dhoóñr boro ókkol zaiyaré hítararé híyantu uçí zaibólla bóliyaré order gorí diyé. Rohingya ókkole sóal juab goijjé dé októr mazé sirif hítararé 1 góntalla thaim diyé, híya baade zodi no báñgedde óile, báñgiyaré dái no óiyedde óile, furai di félaibó hén hoiyaré order diyé. Ítara no báñgi accíl, yá baade 1 gónta baade ódode, endila petrol loi, Mogor fuain loi, military loi aái baade, ítarattú nize baze báñgiyaré tulí loi déya foijjé. Ziyánolla Ruáingga ókkol búka mori zaibólla bóliyaré, duk faibólla bóliyaré Bormá gormene honókkán zagar mazé no cúçer, zeçé hítarar nozor foré, héçe Ruáingga ókkolóre duk dibolla ar Ruáingga ókkolóre zulúm goríbolla noiya noiya rasta ókkol ektiyar gorát asé bóliyaré Ruáingga ókkolé zani faijjé. Aijjar hóbor eddúr. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.